Thaum no kuv yuav piav txog tus tshuaj es kho mob pob txob khaus na yom. Tus no ces nej lub cev sawv sawv pob khaus khaus no ces nej muab tus no tshaub da na. Tus no ces nws tawg cov paj no, tawg cov paj xiav xiav, tawg cov paj xiav xiav, paj yau yau xiav xiav tawg ua ib kab no. Ntawm no nws tuaj paus cov no tsis tshua loj ntau, lub yau yau maiv. Tej tsob loj no ces nws kuj loj ntxiv thiab tab sis cov mloog no kuj yau yau no xwb na yom. Ces tus no yog ib tug tshuaj kho rau kab mob pob txob khaus na yom. Nej leej twg muaj, leej twg raug kab mob pob txob khaus nej tsis pom qab mus siv tshuaj no ces ho muab coj los siv na. Los siv cov hauv tshuaj no zoo tshaj plaws. Ntawm tej no nyob tej tog vaj tog tsev muaj ntau na, tus no mas nws yog ib tug tshuaj qus na, nws ib tug tshuaj qus nws muaj ntau na. Ces no muaj tab sis cov neeg yeej muab coj los, hnub ib lawv twb tuaj muab tso tsho tag lawm thiab tsis tshua muaj, tsis tsawg. Ntawm no ces nws yog tus tshuaj kho mob pob txob khaus na.